Так, мына жер бирмей жатып. Ох, ох. Ой, бу коркутуп жиберди анан. Осторожно. О! Нет! Скайкарт. Стирай билетики и выигрывай. Здесь ты можешь заработать быстро и легко, без каких-либо трудностей. Выбираешь режим и начинаешь стирать карточки. Стер одинаковые? Получил свои деньги. Также есть режим битва, где ты можешь поиграть с другими пользователями и попытать удачу. Здесь моментально выводятся деньги на Киви, Яндекс.Деньги или банковскую карту. Переходи по ссылке снизу и зарабатывай вместе со Скайкарт. Супер, но даже она не проедет через 20-мильную пробку. Дальше пешком. Не переживай, Элис. Ты же вытащил нас оттуда. Ассаламу алейкум, достар. Сіздермен бірге Эдди Форб, және де менің қасымда Супер Ранго, достар. Біз Left 4 Dead ойын ойнауды жалғастырамыз, достар. Ал... Хей-хей-хей! Так, давай, Ранго, мына жақтан бір оружиян алайық, өзіміздің бір қаруымызды. Қайсы саған аласын? Добавик пе, немесе анда автомат с глушителем ба? Автоматты алайықша, лучше. Так, мен мынаны көтеріп алайын, және де болды, ол кеттік ал онда. Супер гоночный бір машина тұр екен, ол машинамен жүре алмаймыз дейді, ал кеттік онда. Мынау қызық болады деп ойлаймын бұл миссия, достар. Өте қызықты миссия болу керек бұл. Мрачный карнавал деген режим. О! Беспалево өлтіруге болады, қарандаш. Давай, давай, тез бітіріп тастайық ойынды. Мына жақта өте қызық ойын бұл. Өте қызық ойын, мына жақта өте қызықты миссия деп есептеймін. Ох, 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 кеттік, давай. Ранго, кеттік, машина, машина, паркур, паркур. Ё-моё. Не отыр, не отыр. Мә, жатық ұстансың, мына жақта не бар? Мына жақта мындай нелер бар екен, бензиннің нелері. Ой-ой, мына жақта, мына жақта, мына жақта, кеттік, давай, кеттік, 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 ой. Мә, маған жабылып кетті. Қақтың ішінер, ей. Мә. Эй, Артур. Так, кеттік, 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 тез-тез өтіп тастайық мына миссияны. Мә, қорқынышты екен мына жақта. Жесткий, ё-моё. Мынаны қараңдаршы, шын өмірде, прикиньте, достар осындай болса, ема. О, гитар. Гитарамен. Здесь есть оружие. Да, мынаны қара, гитара. Так, беру топор. И гитарамен ұрама. Ема, мынаны қараңдаршы. Ойнап тастауға болғанда еще, а? Так, не бар мына жақта? Мына жақта біз уже астына түсу керек екен. Мә, йо! Мә, ана гитарың жынды екен. Е, дауыс шығарады еще. Тың-тың деген. Мына не жерден шықты ғой мынау? Зомби. Ее, достар, мына мощный екен гитара, базар жоқ. Давай, Ранго, кеттік, қаяқта жүрсің? Мына жаққа қарай шықса, мен жаққа қарай келе бер. Так, мына жақта бәрілерін қалып кетті, ботты қалып кетті ана жақта. Игрок Ник убивает персонажа Колюш. А, все. Эй, на яхта громила. Эй, кумектес. А, все. О, вылет. Эй. О, базар жок. Ёма, я тыргал кут кенсу, прикинь. Осколочный иди. Эра, осколочный, я сейчас стимит, сейчас сиди стой. Так, так, тохта. Он холостин он. Ума, там да, манага, хоть тебе делать. А, тохта, не было был. Мынадай адам атқан кезде жарылады бүйтіп бірді жарылған сияқты болған ба деген болады жарылған жоқ па жарылмайды типа бір түрлі жарылған сияқты ма не істейміз мына жақтан дальше кете берейік онда мына жаққа қарай так келе не істеу керек бұны алу керек па жоқ алмайсың ой ё-моё не өліп кетті мына жақта не істеу керек мына жақта а міне мына жаққа қарай кіру керек екен мына жаққа қараймын мына жақта есіктер бар екен есіктерге кіретін шығар мына жақта не бар так мына жаққа әшейін пустой ванна екен комната так мына жақ ше мына жақта мен әншейін комната ма мына жақта біреу бар ой йо мә базар жоқ кеттік мына жаққа тез кіріп тастайық ох йо мына жақта сынып жатыр ғой бір бәле мә құлатып жібергенсің ғой біреуді йо қалай өлтіріп тастадың автоматтар үстіне шығамыз, үстіне шығамыз. Ранго. Я ем сияқты кетін ғой. Үстіне шығу керек екен мына. Плевальщица жүр мына жақта. Плевальщица. Фу, страшно секіреді екен. О, мына жаққа шығу керекпін. Ранго, мына жақтан көтеріліп жүреді екенбіз. Өшіре көтеріле ма? Мынау не? Тут лежат лазерные прицелы. Лазерный прицел дейді. Так, енді не істеу керек мына жақта? Сен немесің ғой черный емессің ғой басқа біреу таңдап иә басқа мәссаған
Перезаряжаю. Все, только я прав. Осторожнее с машинами. Даже кто не стимит здесь? Перезаряжаю. Так, так, да, походу, басая поргуем всех. Вот они! Так, даже кто, по-моему, она не лет, ардалар, шахру грык, фу. Мэм, но снеж, человек полхумел, ардалар. Ема, достар. Надо не стюгрык нахто. Я тут с небиатом. Так. Ема. Эй! Бер, маған жау болды, не уқып кетті. Эй, я перезаряжаюсь. Ааа, гитер батыр. Ой! Ема, нормаған бір жау кетті. Так, қас, мынан қарандар. Бір прикол көрсетейін ба? Нардар, джинал. Это отпа. Ой, бірақ адам жаржып өргеніңіз. Так, по-моему, қайқа барамыз? Ранго. Так, мына жерде, о, мұртық бар кене. Қандай мұртық? Или мұнайқа міне ма? А, жоқ. Так. Лазерный прицел. Бұл жаққа емес, жүр ранго, артқа қарай жүр, шоу өрік бір нәрсе алып, мынау дұрыс емес, біздің тұрған жеріміз. По-моему. Дұрыс сияқ, вообще келу керек пыс қой, нет? Жоқ, бұл жақ емес. Вот лазерные прицелы. Жоқ, мына жақта да емес. Мына элистер көрсету керек еді ғой, элистер не еді. Так. Осмотрите комнаты. А, үйдің комнаталарын ішін қара дейді. Мына үйдің ішін қарайық, не бар екен мына жақта, не? Шприц бар екен, шприц адреналин. Адреналин. Так, мына жақта не бар? Мына жақта ештеңе жоқ. Бағанақ, по-моему, екінші этажға шығып, мына бір жер жарылып тұрған жер. А, мына жақта патрондар бар екен. Боеприпастар бар екен. Так, мына жақта не бар? Так, жақта. Так, ата брулер. Қайда? Мынау не? А, ну. О, аптечка бар екен, мына жақта. Так, подожди, ештеңе жоқ. Аптечка емделіп алайыншы, пока. Емделіп алайыншы. Так, подлатаюсь. Давай, мына жақта алайық, мына қайтадан. Мына жақтан да не бар екен? Че? Бізде біреу дататыр. Кім ататыр? Біреу ататыр. Комнатада бір нәрсе іздеп табу керек шығар. Иә, сол іздеп жүрмін, әйтеуір бір комната не бар екен. Төмейде ешкім жоқ. Мына жаққа бару керек шығар. Осы жаққа бару керек қой. Осы жаққа бару керек қой. Міне осы жерге, мен жаққа қарай кел. Міне мен жаққа қарай кел, мен жаққа қарай. Ойбай, шошып кеттің. Ойбай, түмен түсіп кеттім мен. Охотник, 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 охотник. О, өзім өтіпсен бірақ. Жо, дұрыс өз жерге түсесің ғой. Жүр жүр кеттік енді. Енді өтуге болады дальше. Біз, по-моему, қайттан жолға түсу керекпіз. А, жо, жолға түспейміз. Ана жақта привальщица жүр екен. Так, привальщица бар. Осын артымен кіреміз. Так. Ох, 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 ох. Мә, біреудің басын жарылса. Мен, ой, ёма. Так, мы здесь, бедемеля. Ох, ох, ох. Ой, бы, хох, чёрт, нанан. Осторожно. О, нет. Комектес, эй, комектес. А, не из Тиматрона, Джима Тургана, вен. Ё-моё. Ё-моё, жамат. Ё-моё, халай в ультра мой будем, дарман, не верно. Ё-моё. Эминка. Так. Өз-өзіме андай адреналин салдым. Ойбай, не өкіп өтті. Мен емдеш, емдеш, Ранго. Ник, өзіме керек мен не? Мен де хапас. Мә, ойна айтам. Эй, байдыр. Не өкіп өтті мен, дауысы бірдің әсе өкіп өтті ғой. Ой, ё-майо. О-о-о-о-о, нормаль, нормаль. Емделіп атырмын. Енді, енді бар ғой, бізге қай хабар көріп. Нормуль, нормуль. Енді. А, мына-мына, төмен, төмен. Ох, о, мына, мынақта не бар, мынау не? О, да, ну, тірілтесің, прикинь. Да, ну, мынақта түсік не бар? Ёма, мынаны. Не бәле, сап-сары ғой сол. Нен, талстак кәдір, ёма. Ох, громила. Громила. Ёма, өлтір, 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 өлтір. Фу, мен суға тығып жатырмын, сасырыз. Не бәледі, сүдік көп бір бәлесі ғой. Не бәле, сүкіріп жатырмын, жігіт. Кеттік, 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 дәрші тез-тез өтіп тастайық енді мына жерді. Мынаны ұзақ миссия болатын сияқты. Или тез де оқып алуым мүмкін мынаны, давай. Тез-тез өтіп кетейік, мына жақтың бәрін қырып өт. Ой, ё-ма, жа. Анау не бәле? Спаситель дейді ол, кеттік, құтқарайық, құтқарайық. Құтқарайық, спаситель дейді ол. О, ник кепті о? Е, базар жоқ, контрольный точка ма, бір нәрсе ғой, мен ем деп атам, прикинь.
Ник па? Тренер деген емдеп атыр. Кеттік та ой. Қолымызда гитара бар екен, гитараны қолдану керек. Қай жаққа барады екен? Жүр, осы жерге бару керек шығар. Осы судан өтіп кету керек шығар, ана үстіне қарай. Суда жайлап жүреді екен деген бұл команда. Мә, сан. Басын жар жіберген соң ғой. Так, ана жақта не домбилар бар екен, мынау үстіге қарай шығу керек. Ее, міне-міне, ойбай! Джакей, Джакей ба? Ей, тал сияқ па? Ай, танк қо, танк! Тас! Ай, маған тиді, тасы тиді, ай! Көмектес! Ай, ай, йома, мен қыладым, қыладым, қыладым! Помогите! Сужит мені! Йома, Ранго, қайықтасын! Атсотын, брата, атсотын, вообще, өлтірдім, өлтірдім! Йома, йома! Мәә! Әрің өлтірді қо? Жостко менде қыпымды кетерді. Зажигательный патрон ал. Мә, маған бір нәрсе қылып жизнь толтырып алу керек қазір. Мә, жизнь аз. Өртейтін патронмен давай қолданайық. Осы жизнь патрон байқас бол. Эй, впереди убежище. Убежище дейді. Ема, мен келді, келді, келді. Ема, мен қыпым қа. Уже бітейін деп отыр еді, кәдігімде келді қуна жаққа. Давай, давай, кіріндеш, кіріндеш, тез-тез бітірейік мынаны. Йо-майо. Страшно. Мә, қиын болды миссия, достар. Ал достар, егер сендерге бұл видео ұнаса, видеоға лайк басып, комментарий жазып кетіндер. Егер осында видеоны қайттан қаласаңдар, осында видеоны шыққан қаласаңдар, қанша лайк десек болды? 1000 лайк басыпсаңдар, достар, келесі видео сразу шығады. Ал чё там, давай айтпаста, міні, келесі міні миссия басталды, осын қазір түсіріп тастаймыз. Ал енді сендердің 1000 лайк басыпсаңдар, қайттан қайталайым, келесі видео шығады. Ал давайте онда, достар. Ранго. Они крутые, но я собрал все их. Все, братан, давай там.